gjat e domande, Dio, boh, sint, jo... Vecio il gjat. No, no, al jere ancje zovin, però i pissave dapardut. E io, sint, no pues copâlu, che mê fie, vie. Però e dîs un amì, ma Dio, tu lu puartis tal parco dal Cormôr, insome, no? Insome, tu lu metis là, là a son gjats, insome, ancje i dan di mangjâ lis vecjutis. Sì. Alore lu puarte za tal Cormôr, alore dopo un dì si cjate, alore âstu combinât, sì, lu ai puartât, però mi è tornât a cjase. Caputana, sì, lôr a van ator, sì, però e san dulà che e torne in cjase, parcè che il gjat al è abituât a le cjase, no, sì, a le int, no? Eco. Alore fâs une robe, tu lu puartis, tu vâs plui lontan, va a Venzon, Venzon, li de le mura, Venzone, che a son gataie. Jo, bon, alore al va, si cjate dopo 3 dîs, alore tu puartât. Sì, lu ai puartât, dopo 3 dîs mi è tornât a cjase il gjat. Jo, po, ma al jere inteligentissim chel gjat. Alore fâs une robe che mi è sucedût ancje a mi. Tu vâs, Casera Razzo, tu là al è cosa, sentiero dei monti, e sta atent che là può essere ghiacciaio ancora neve, sta atent, tu vâs in bande. Tu puartis là, li al è un grande masso, quel masso parte un altro sentiero, tu vâs jù a destre, là al è une cjasute, une baite, tu lu lassis là, e là si rangje, mangje surîs, si cjate dopo un 15 dîs, alore tu combinât, tas! Che se nol jere pal gjat no tornavi a cjase nancje jo.